just explain a little bit about the A and B component of IIQ. As I said, it's conducted in English, and we think of the A lesson as an input lesson. This is where we work closely with a BBC News report and basically try to obtain that information. So by the end of the A lesson, you will hopefully have a reasonably good understanding of that report. And in the B lesson, we follow up with some of the language from the report, and it's more of a output-based production session where you try to reuse the language. There's sometimes things like paraphrasing, and usually we move towards a summary of the report. So by the end of the B lesson, you are able to basically retell the report using your own language as well as some of the language from the original report itself. I will show you the report we'll be working from today, first of all. Icelanders call their country the land of fire and ice. Mountains, geysers, glaciers and hot springs, Iceland has it all. And now the rest of the world is cottoning on. Tourists now exceed the national population by 7 to 1. I was not prepared for how beautiful they are. I mean, just breathtaking. They're just absolutely gorgeous. I understand why they come here, because it's beautiful here. People come to the Golfers Falls to marvel at the natural beauty and, of course, to get the ultimate selfie shot here in Iceland. But it's hard to find a spot on your own. This is actually a quiet day, but on a busy day in the high season, up to 10,000 people can descend on this site. Alone in the Atlantic between Europe and the US, Iceland has become a dream stopover, and it's attracting a new type of traveller, the short-stay selfie tourist. We're getting a lot of tourists that stop here very briefly, and they're not, the environment isn't their first priority in any way, and we're seeing a lot of littering, and but a lot of it, of course, isn't intentional. The recently elected Prime Minister is also concerned about the sustainability of such rapid growth and the damage to the environment. It's been very fast, and we haven't actually managed to keep up when it comes to infrastructure around our natural spots of beauty, for example, building up the transport system, etc. So one of the key projects of this government is really building up that infrastructure. Despite the criticisms, tourism has played a big part in helping Iceland's economy get back on its feet after the financial crash in 2008. Nearly 40% of employment is now related to tourism, and it's given the country's young people a reason to return home. I've been a waiter for around 10 years right now, so coming back, it's a good feeling. It's like coming home to your mom. And it is a great opportunity for my own career because of these tourists coming into the country. This is part of your comprehension of a report. We focus on numerical information, which is often quite important to give some details of a situation. Now, the first one, 7 to 1 Ayaka. What did you pick up for this part? Tourists now exceed the national population 7 to 1. Good. Yes, well done. Exactly. Yes. Yeah. The tourists now exceed the national population by 7 to 1. Okay. What does that mean, do you think? In other words, so tourists exceed the national population by 7 to 1. So the tourists now has 7 times as national population. Good. Yeah, there are 7 times more tourists than Icelanders, basically, which is quite amazing. The next thing we're going to do is move on to some specific language which is used in the report. This time, as you listen to these parts, just see if you can pick up the missing words in these 3 sentences. Okay, Sachi, so what did you hear for number 1? And now the rest of the world is what? Cottoning on. Cottoning on, great. Yes, now the rest of the world is cottoning on.
I wonder what that means. What do you think? So I'll just give you a little bit more context here. Before they mentioned all the reasons that people visit Iceland, for example. It's got beautiful mountains and hot springs. And now the rest of the world is cottoning on. Understand? Notice. Good. Yes. Now the rest of the world is noticing or beginning to realize and understand Iceland's beauty. Okay, good. Well done. For interpreters, they always need to be able to follow the indirect references as well as clear references. What I mean is when you hear it or them or that, they need to be able to understand what those are referring to. So what do you think it all means, Nahoko? Iceland has it all. What do you think they're talking about here? Mountains and hot springs, but I missed two other two. That's the right part. Good. Well done, Nahoko. Yeah, mountains and hot springs. And there were a couple of others. Did you get the other things, Mai? The other things that they mentioned? Geysers. And glaciers. Geysers and glaciers, yeah. Do you know what geysers are? A kind of spring. Yes. Yeah, they're a kind of spring. I think you can find these also in some parts of Japan. These kind of explode out of the ground. These are geysers. Well done. Yes. So it all was referring to mountains, geysers, glaciers, and hot springs. Okay, Iceland has it all. Let's listen to the second one. When you feel that you're understanding some of the information, it's important to also understand how some of it kind of connects together. So just very quickly moving through this task. This is a situation and result. So as we saw earlier, we know that people come to Gullfoss Falls, and one reason is to marvel at the natural beauty. That's what they do there. Junko, did you pick up just what it said before it said Iceland has become a dream stopover? Alone in the Atlantic between Europe and the US? Yes, exactly that part. Yeah, alone in the Atlantic between Europe and the US, Iceland has become a dream stopover. Okay. Now, how would you express that in your own words, Junko? So, alone in the Atlantic between Europe and the US, Iceland has become a dream stopover. Generally, when you have watched the report and maybe understood most of the information, the next stage is for you to produce a summary of the report, which is basically your own version of it, highlighting the relevant information and maybe omitting some of the irrelevant details. Before you summarize, what you need to do is basically outline. What this means is just to organize information using note form under heading. So, for example, the introduction about Iceland, this is no example of note form and keywords. So this is almost looks like a kind of code, but this is an example of how somebody might write this explanation in note form. So you might say something like, Iceland is located between Europe and the US. Because it has mountains, geysers, glaciers, and hot springs, it is known as the land of fire and ice. Okay, so that's how you might summarize that part from your keyword note. So basically from the original report, you can kind of retell in your own version. And that's basically the purpose of the A and B lesson, to understand firstly, and then to be able to comfortably reuse some of the language to tell the contents back accurately. And then we move into the C session, which is conducted in Japanese and focuses more on interpretation-based skills, and you start to focus on putting some of the language into Japanese.
C のレッスンの方に入りたいと思いますけれども、A レッスンと B レッスンと、同じように、アイスランドのね、ニュースレポートを元にして、いろんな演習を皆さんにこなしていただくっていうのが C レッスンになるわけですけれども、早速タスク1から、入りたいと思います。2つ設問がありまして、タスク1には、括弧1、文意を大きく変えることなく別の英語に言い換えてみようと。そして括弧2、和訳をそれぞれ2パターン考えようと。なんでこういう言い換え、パラフレージングってつまりは言い換えましょう。言い換えの訓練なんですけれども、なぜこういう訓練に取り組むのかというと、やっぱりその通訳現場ではどこからボールを投げられるか分かりませんので、どんな文章が来ても、パッと反応できるように、その表現の幅をどんどんこうぐいぐい広げていく訓練なんですね。だから例えば何か、即座に訳語がこう思い浮かばない単語が出てきたりすることもあるわけですよ。で、そういう時に、初心者ですとね、そこにこだわっちゃうから、それで詰まりがちで、沈黙を、なんていうか、そこに詰まりがちなんですけれども、そこからパッとこうピボットして、訳語が思いつかないから、じゃあ説明してみようかとかね。そういうふうにして、要は、よどみなく、パッと、どんな文章でも作れる、ようになるための訓練だと、お考えいただければ納得していただけるかなと思うんですけれども、ということで、こちらの、ワークシートに掲載されている文章、はい、読み上げますね。で、当たった方、その場でパッと別のセンテンスで、意味は落とさずに言い換えてください。いきます。Tourists now exceed the national population by 7 to 1. ちょっとね、数量的な表現が出てきましたけれども。そしたら、川野さん、パラフレージングしていただけますか？はい。The number of tourists are now more than 7 times of population. OK。はい、大丈夫かな？もう一回お願いします。The number of tourists are now more than 7 times of population. Okay, are now more than 7 times. Okay, だいたい骨組みはいいです。are now more than 7 times of population ね。で、ですね、じゃあちょっとここで少しだけ修正入れていきますね。It is 7 times more than tourists are こう普通に be 動詞を入れるのもいいんですけれども、より明確に表現するには、例えば amount to とかそういう表現を使えるといいかもしれないですね。そうで、数字の話をしているので the number of tourists now amounts to more than 7 times で、数字と数字を対にしたいのでthat という代名詞を使うといいかな。So the number of tourists now amount to more than 7 times that of で、ポピュレーションは冠詞を取るので定冠詞 the population。そうするといい文章になるかなと思います。骨組みはなかなかいいですね。はい、良いと思います。ありがとうございます。Thank you very much。さて次、リテンションの練習。リテンションとはどういう意味か。retention という英単語なわけですけれども、retain するという動詞を名詞にした単語でして、retain するというのはどういうことかというと、保持するっていうことですね。で、ここでは記憶を保持するという意味なわけですけれども、はい、皆さんどれだけ英文を短期記憶できますかっていうことを試す演習になるわけですけれども、なんてこともない。私が読み上げる英語をそのままリピートしていただければいいんですけれども、これまた言うは易しいでして、やっぱり文法力が文法力が不足していると、その文体の認識がおろそかになってしまうので、正確にリピーティングできないんですね、初心者は。で、なので、このリテンション演習は、そのリピーティングエクササイズを、通して文法力をつけましょうねっていう
そういう演習でございます。ので、ちょっと何問かやってみますけれども、では、1問目。はい。いきましょう。じゃあ、私の読み上げでいきます。当たった方、repeat after me, please. はい。お願いします。はい。Despite the criticisms, tourism has played a big part in helping Iceland's economy get back on its feet after the financial crash in 2008. はい。だいぶ長い文章でしたね。もう一回読み上げます。はい。Despite the criticisms, tourism has played a big part in helping Iceland's economy get back on its feet after the financial crash in 2008. はい、そしたらこれを富坂さん、お願いできますでしょうか。Despite the criticism, tourism has played a big part in helping Iceland's economy get back on feet after the financial crash in 2008. はいはい、なかなかよくできましたね。ちょっと惜しかった。ちょっと惜しかった。ですね、get back on its feet。ね、この its が必要でしたね。これはもうイディオムとして覚えちゃってください。まあ、理屈というよりもこういう言い方をするものだということで、もう何回も練習してですね、もうイディオムとしてインプットしちゃってください。はい。時制も完璧にできていましたね。tourism has played 現在完了でございます。ここは。has played a big part。アイスランドは、まあ、これで経済復興を果たしたわけですから、現在に至るわけですから、現在完了ですね。過去形ではなく。まあ、過去形でも成立しなくはないですけどね。こういうところね、ちょっと文法力がないと、つい現在形にしてしまったり、なんか時制をなんか過去完了にしてしまったりとか、そういうなんか、時制がちょっといい加減になっちゃったりとか、なんだろう。S を付け忘れたり、そういう単数複数の不一致が生じてしまったりとか、そういうね、細かいところで皆さん文法ミスをするので、往々にしてそこがご自身の文法のウィークポイントであることが多いんですね。なので、そういうご自身のウィークポイントをあぶり出すのにも、リテンション演習はすごくいい訓練になりますので、ぜひご自身でも取り組んでいただきたいと思います。例えばですね、リテンション演習をしながら、なんか、録音してみてですね、それで自分の、発話を書き出してみるといいです。それでその書き出したものを原文と比べて、なるほど、ここで漢詞を落としたなとか、ここは不定漢詞にする必要があったのに、定漢詞にしてしまったなとか、こう見比べていくと自分のミスがどんどん、なんていうのか、可視化できるので、そうするとね、なんか、じゃあ文法はこういうところを強化しないといけないんだなっていうことが分かってくるので、いい訓練になると思います。文意の確認とありますけれども、要は通訳してくださいっていうことなんですね。だけど皆さん、通訳してくださいって言うと皆さん、なんか、翻訳したくなるみたいで、翻訳したくなるみたいでって言うと翻訳者に失礼なんですけども、まあ言わんとしてることはわかると思います。つまり一言一句日本語に置き換えようとしちゃうんですよね。で、通訳はそういうことではなくてですね、よく通訳学で言われるんですけれども、なんか、there is a deverbalization process in interpreting。つまり、通訳者は一回聞いた情報を非言語化するんですね。つまり概念なりイメージなりに希釈させていくっていうんですかね。で、それをもう一度今度はターゲットランゲージで自分の言葉に修練させていく。そして自分の言葉で、もちろん意味を落とさずにですよ。自分の言葉で表現していくっていうのが、通訳業であるので、縦を横にしたり横を縦にする作業ではない。まあ、もちろんそういう部分も入ってきますけれども、本質的にはそういう作業ではないっていうことを皆さんにお分かりいただきたいので、自分の言葉で説明してねっていう意図を込めて文意の確認としているわけであります。ということで皆さん、はい、ご自身の言葉にしてくださいね。ここはメモは取っていいとします。結構情報が密な文章が登場しますので。で、メモを取りながらで結構ですので、当たったら日本語で、はい、通訳をお願いいたします。はい。
じゃあ、ですね。1文目いきましょうかね。はい。で、私読み上げますので、当たった方、通訳お願いします。はい。This is actually a quiet day, but on a busy day in the high season, up to 10,000 people can descend on this site. 四モダさん、やっていただこうかな。いかがでしょう？今日は比較的少ない方ですが、ハイシーズンには1万人もの観光客がここに押し寄せてきます。ああ、いいですね。うん、いい日本語になったと思います。はい、特に言うことないですよ。うんうん。でもね、細かいところでいくと、ハイシーズンの中でも特にビジーデイって言ってるので、そこももう少し明瞭化していくといいんじゃないかなと思います。例えば、ハイシーズンあるいは繁忙期の中でも特に混雑している日には、1万人もの観光客がこの地に降り立ちます。などとできるといいかなと思います。ほぼ完璧にできてました。はい。良いですね。次、皆さんに模擬通訳をやってもらいます。それに備えてね、いつも授業ではあらかじめ、こういう設定のダイアログになりますよ。このダイアログ、対話を、私と、ネイティブのね、ロブ先生が実演するわけですけれども、それを皆さんに通訳してもらうっていうセッションになります。それであらかじめ、どういう設定の話になるのかということと、こういう単語が出てくるので、あらかじめ大訳を調べてきてくださいねっていうヒントが、皆さんのワークシートの一番最後のページに掲載されていますので、はい、頑張って、このセッションに備えて、はい、しっかりと予習してくるようにしてください。ですが、その後、エコツーリズムに対する意識や、小笠原諸島を守るという意識が高まり、様々なルールが敷かれました。ちなみに、ルールを敷くという表現が出てきましたけれども、はい。put in place を使うといいかな。However, thoughts about the ecotourism and how to protect Ogasawara Islands became higher. Many rules are put into place. Good. So I think when you said many rules are put into place, probably you needed to use the past tense here. So many rules were put into place. So maybe just make it a little bit more connected, Ayaka. So however, thoughts about ecotourism and how to protect Ogasawara Islands means that many rules were put in place. So just a bit more connection, or maybe I might use the word of awareness would be a good word in here to use. The Japanese was, what was the? 意識が高まる。So maybe more people became aware of ecotourism, many rules were put in place. Okay. ただ誤解をしないでください。来訪者は大歓迎ですし、ぜひ諸島の絶景をご覧いただきたいのですが、大量に来られてしまっては困るのです。Don't get me wrong. The tourists are welcome, but the number of the people who is coming inside the island will be a problem. Do you remember the expression from the report, Ayaka, which means to come in large numbers? Do you remember the verb that we focused on? Descend? Descend on. Good. Let's try it again and let's see if you can use descend on in this part, okay? Tourists are welcome to the Ogasawara Islands to see our beautiful landscape. But
not to descend on the islands in large numbers. Good. Yes, but we don't want them to descend on the island in large numbers. Good. I think maybe the first time you missed the part about beautiful landscapes, that part was omitted, but this time you got it in. And yeah, that was a pretty good reconstruction. Well done. 映える自撮りを撮るのではなく、小笠原諸島の自然の美しさにぜひ感動してもらい、じっくりご堪能いただきたいのです。It's not only taking self-shot, but also we want people to engage with the nature of Ogasawara Island. And Junko as well. I think you did quite well as well. It's not only taking, not self-shot, Junko, selfie shot. Selfie, yeah, this is a really common word these days, selfie or selfie shot. I think you said it's not only taking selfie shot, but also we want people to engage with the nature of Ogasawara Islands. Do you remember the verb from the report, Junko, which means to look at something that's beautiful? Marvel at. Good. So why don't we try one more time and see if you can put marvel at into this sentence? It's not only taking selfie shot. We want people come to our place, Ogasawara Islands, to marvel at the natural beauty, engage with the nature. And engage with nature. Good. Yeah, well done. Pretty good, Junko. I think rather than saying it's not only da-da-da-da, I might just say we don't just want people to, don't want people just to take selfie shots. We want them to marvel at natural beauty and engage with nature. Good. Okay. Or you could maybe save the part about selfie shots to the end of the structure. You might say, alternatively, we want visitors to Ogasawara to marvel at the natural beauty and engage deeply with nature, not just take selfie shots or good-looking selfie shots. So good. I think you both did quite well. Well done. I know over-tourism is a big concern, particularly for the local environment. そうですね。過剰な観光客はその土地の環境にとって大きな懸念材料です。I was in Iceland recently and I was not prepared for how many tourists were there. 最近アイスランドに行ったのですが、あんなに多くの観光客がいるなんて思ってもみませんでした。We used to be able to film the geysers, glaciers and hot springs undisturbed, but it seems like the rest of the world is cottoning on to its beauty. 以前は間欠泉、氷河や温泉を邪魔されることなく撮影することができたのですが、最近ではそのアイスランドの美しさに世界中の人が気づいてきたようです。I know the local conservationists there are worried about the sustainability of such rapid growth, so I believe preserving your island's beauty is crucial. 地元の保護活動家たちはその急激な経済成長を続けることができるのか懸念しています。なので、その島の美しさを守ることは必要不可欠だと思っています。The flora and fauna here are unlike anywhere in the world. ここの小笠原諸島の動植物は世界でも唯一無二ですから。
素晴らしい通訳でした。ちょっと細かいところ2点だけなんですけれども、最初の文章、particularly for the local environment。このニュアンス結構大事なのに、特にその地元の環境にとっては、この特にっていうのがちょっと抜けてたかなというのと、これだけ急成長を迎えると、they are worried about the sustainability っていうところですね。ここは普通に維持可能なのかどうかとか、サステナブル、普通にカタカナでも、これを日本語で普通に、使える単語ですので、これが果たしてサステナブルなのかという懸念というふうに訳すといいかなと思いますね。あとは、あんまり言うことないです。ほぼ完璧に訳せていたので、とても良かったと思います。おそらくはね、ノートを取りながら、メモを取りながら、聞いてくださってたんじゃないかなと思うんですけれども、今回のこのポーションではですね、例えば、geysers, glaciers, hot springs という、こういった類の、要は、単語の羅列はしっかりとノートを取って、で、あとは極力、この最低限の情報しか取らないようにするのがいいかなと思います。やっぱりノートの取り方に関しては、このコースの期の後半からいろいろ教えていきますけれども、情報は相互に関連しているので、訳しながら聞いた情報が想起されるんですね。だから意外と皆さん、しゃかりきになってノートを取りがちなんですけれども、そこまでノートを取らなくても意外とできるってことを多分ね、これから実感されるんじゃないかなと思うんですけれども、ただこういう情報の羅列に関しては、相互関連性がないので、しっかりと取っていくといいんじゃないかなと思います。で、おそらく高橋さんそのようにやってくれてたと思うんですけれども、この間欠線、氷河、温泉っていうのもしっかり訳してくれてましたね。はい、とても良かったと思います。はい。どうもありがとうございます。Thank you, everybody. Thank you. 皆さん、レッスンをご覧いただいていかがでしたでしょうか。当然ながら、自分の考えを英語であるいは日本語で表現することと、人様の言葉を預かって、それを表現するのとは全く違う作業だっていうことを、このレッスンをご覧いただいて、実感されたんじゃないかなと思うんですけれども、本当にバイリンガルであるとか、英語ができるとか、マルチリンガルであるからといって、必ずしも通訳ができるというわけではないんですよね。なので、そのサイマルアカデミーではそれに向けての訓練を積み上げていくわけですけれども、この通訳準備のコースでは、例えば逐次通訳訓練、あるいはそれに向けての基礎訓練、それと例えば暗唱の訓練、こういった訓練を通して日本語と英語における文章構築力をしっかりとつけてもらって、通訳に必要なその技術のベース作りをしていくコースとなります。ぜひ受講ご検討いただければと思います。どうもありがとうございました。The structure of the course is very important because you are working from a starting point of being able to understand and accurately comprehend authentic materials through a BBC news report on a current issue from somewhere around the world, and from a series of activities which focus on listening strategies, note-taking, retention, paraphrasing and reproduction to begin with in English and then crossing over the languages. You are hopefully able to then reproduce the original news report using your own words, and that then helps you to understand and deal with language from the report in a slightly different context, which is used as the premise for the interpreter situation role play that is performed at the end of each unit. And from this session, accurate feedback is given by the instructors both in English and Japanese to help students pay attention to their content and grammatical accuracy, and also hopefully to enhance the usage of accurate collocations based on context and nuances, and hopefully over the
course itself will develop, giving the learner much more confidence as an interpreter moving